This morning, Dr. Hawthorne will again address our attention to God's Word. We've been talking about God's calendar in the last few weeks. We're going to talk again about the rapture. This morning, Dr. Hawthorne directs our attention to the rapture of the church, remembering how God's people, His church, will not be on the earth during the time of the Great Tribulation. In the New Testament prophetical book of Revelation, chapter 4, Dr. Hawthorne will begin the study this morning. Won't you join us in the scriptures in Revelation chapter 4? Yá'át'ééh, Dr. Hawthorne. Oo'ee, yá'át'ééh niginish níídoo leełkodoo anáwhziilts'į́įgo diyinbizaad bee anáwhziilts'į́įgo. Diyiniyóót'éí nihanáájoozba' ayóo ánihóʼ níbineenaa. Ákogo t'áá bíbizaadígíí, bílaash'aibizaadígíí éí t'éí yádoo bił'ałtahgo kodoo bee anáwhziilts'į́į. Haalá bílaash'aibizaad ła' shį́į́ daats'íidni, ła' shį́į́ yádaat'éehni, ła' shį́į́ aanii yádaat'éehni, ákondi neeyiilzį́į́ t'áá bił'ałtah. Ła' chígo déé yá diyiniyóót'éí bizaad éí t'éí yá neeyiilzį́į́ t'áá gééd. Bílaash'ai yaachideezkézígíí éí doo bił'ałtah baa hani'láandi, ákondi diyin yaansíkeezhígíí t'éí baa haniʼ. Ákogo jo'éí aanii, aanii, aanii át'éí kodoo bee anáwhziilts'į́į ts'ídá diyinbizaad nlį́įni, ts'ídá chiidáádi yę́ędą́ą́. Neetaa diyiniyóót'éí God yee nihich'i'haadziiʼ yę́ęni'ígíí ła' doołahgo anáá nádzaago, doołahgo anáá ał'į́įgo kodoo hazhóógo baa hastiki'go bee anáwhziilts'į́į. Haalá ts'ídá yéego nihideet'i'go át'é. Dii bíní t'éí yá dii diyinbizaad biidaasjoígíí jo'éí t'éí yá hastiką́diin dóó bi'ąą hastiką́ naaltsoos ał'ąą ádaat'éego daasjohgo diyinbizaad dabidii'ní. Ákogo łahgi díí k'ad baa yádadeiltiki'ígíí éí t'éí yá Jesus Christ bik'idiiltsoos yit'į́įni niha'ályaa. Jo'éí áhoolyé Jesus, the revelation of Jesus Christ. Jo'éí éí áhdishní. Ákogo ts'ídá nihayit'į́įni diyiniyóót'éí biyi'daałá'í nlį́įni niha'áyiilaa. Bee dihoniilzin dooleeł biniyé doo nihiłnaakin nlį́įgo bee dihoniilzin niha'áát'įįdígíí t'áá áhónáánát'éego nihiłch'ídoołah. Bee dihoniilzin dooleeł áádóó niha'ááníłígíí, áádóó niha'ádzaagíí, áádóó niha'ádooniłígíí, éí ts'ídá t'áá át'é áhódaat'éí hazhóógo ałkéé'nii'nilgo dii Jesus Christ yit'į́įni niha'ályaago daasjohgo át'é. Éidígíí baa ndadiit'įįł. Ałtso shį́į́ dii da'oosłaadígíí náádabidizhichínígíí éí oodla' bee a'ódlí yee da'ahótą'ígíí jo'éí díí t'éí yá biligąąmizaak'ejí church deełníiłe, éí áhoolyé church. Ákogo éí shį́į́ ałtso hait'éego diyin ayóót'éí éidígíí yee nich'ich'íhudoo'ááł. Ákogo nihiłbééhózin dooleeł. Revelation, Jesus yit'į́įni niha'ályaa. Jo'éí naaltsoos áhoolyé Revelation of Jesus Christ. Wólta'ii dį́į́' góne' ła'daasjohígíí dayídííltaa. Wólta'ii jóí dį́į́' góne' dishní. Saadałkééʼ danaazhja'ágíí łáa'ii dóó naaki góne' áádóó t'áá náásdaasjohígíí t'áá díí k'ad baa yádadiiltigehígíí éidíí ildóʼ t'áá yaaínt'į́įgo át'é, t'áá yaayáltiki'go át'é. Akonde díí bíní t'éí yá, t'áá łá'ígíí t'éí yá baa yádadiiltige. Éí t'éí yá díí oosdląą danlį́įnii. Jesus Christ dei oosdląądígíí náádabit dizhichínígíí éí ót'é oodląʼ yee da'aghótąą'ígíí church bidęʼ ni'ííshją́ą́. Akogo éidí baa yádadiiltige. Ha'íee, ha'át'íí nihiłníidooleel, nihidiyin ayóo át'éii. Hóníí lá k'ad yíínchta'dooleel. Hóníí lá kúdzaago bik'iji' dééghal ńt'éé' yá'ąąshdi dáádílkal ąą ádzaago yiiłtsą́ jóníí lá. Ha'íee, hazhóogo bik'i dadiiltikiił biniyé t'áá éidiígíí t'áá díí yííłta'ígíí náídeeshtakah k'ad hóní kúdzaago bik'iji' dééghal ńt'éé' yá'ąąshdi dáádílkal ąą ádzaago yiiłtsą́ jóníí lá. Áádóó hónáadi'ní saadałkéé' danaazhjaa' naaki góne' yisjohígíí. Átséédą́ą́' iinéí dilnínígíí át'éego shich'į' yáłtiki'go diséts'ą́ą́'. Ání wóshdę́ę́' hanáá kodóó náásgóó ádakhodoonííłii nich'į' bééhózingo ádeeshłííł jóníí lá. Akogo t'áá ádijį' a'díí bíní yídeeshtakah ła'shį́į́ náání t'áá díí bídadéét'e'ígíí diyin bizaad'áá tishní. Éíshį́į́ łaʼ t'áá díidiígíí bídadéét'e'ígíí ildóʼ łaʼ yídeeshtakah. Akonde éíshį́į́ haashį́į́ t'éedooleel diyin beebóól níhííshją́ą́. Ako éí óhót'é akogo jódíí kúdzaa dóó nínígíí éí déí yá díí oosdląądii yich'į' yáłtiki'. Akonde John náhalnihiinlí yę́ęni'ígíí Apostle John éidi áyisíí yich'į' haadzíí akahwííłníí lá kúdzaa dóó bik'iji' dééghal jóníí lá. Ako dáádílkal yá'ąąshdi dáádílkal ąą ádzaago yiiłtsą́ jóníí lá. Ako jó t'áá kodóó nihookaaʼ bikáa'gii kéedakoniit'įįgo John t'áá kwe'é nihookaaʼgii binaanish t'áá diindi yinaalnishgo diyin naanish haidní áyę́ęni'ígíí t'áá diindi yee binjilnishgo kwe'é nihookaaʼ bikáa'gii kéehojit'įįgo hozhílǫ́ǫgo. Akogo diyin ayóo át'éii hach'įʼ haadzíí. Ako hóníí lá hóhoot'éego hach'įʼ haadzíí e'níí lá. Kúdzaa dóó bik'iji' dééghal jó éí John the Apostle éí yáłtiki'. Dééghal ńt'éé' yá'ąąshdi dáádílkal ąą ádzaago yiiłtsą́ Jó-níílá áko nihí bila'ashdlai niidlíinii dííjį́ k'ad niihaasdáámbikáa'gii dahini'nánigíí. Hódii nííłígíí doo nihá bíhoneedzą́ą́ da. John ániigo t'éí yá déghal, áádóó déghal dii hódaat'éegíí yiiłtsą́ Jó-níílá. Yá'ąąsh biyich'ij'idée'į́į'go áadi ádahooníłígíí hół'ííshjání silį́į́ jó éí éí áhił ni'ííshją́ą́. Áádóó náádísh nígeʼ shoo. Nihí t'éí yá ákódii nííłígíí doo nihá bíhoneedzą́ą́ da. Łaʼ ániigo álíliik'ehgo shį́į́ nihá ákódii nííłgo nihá bíhoneedzą́ą́ łaʼ ániiłe. Ákondi éí doo hót'éí da. Diyin ííniizhį́į'go índítá. Yá'ąąsh biyich'idadídiit'į́įł. Diyin ííniizhį́į'go índítá. Yá'ąąsh nihá ąą'į́ doolííłgo áadi yáh ádikah da'isiidląądígíí jó éí hót'é. Ákogo da'isiidląądígíí jódishní éí t'éí yá Jesus Christ t'áá la'áaníí diyin ayóo át'éí ataaʼ ínlíinii, biyiʼ t'áá łaʼ ínlíinii át'éelá aaniigo aanínígíí yeeʼ niich'įʼ na'ntin niiní'áálá dadíniidzįįł nihiłch'í dídoodlał. T'áá la'áaníí baa hágii ánííłii daniidlį́į́lá iłdóʼ nihił'ííshjání dooleeł. Baa hágii át'éí yeeʼ doo nihá ts'ídígíí át'éí da lá iłdóʼ nihiłbéí hodoozįįł. Bits'á deeshááł iłdóʼ nihiłbéí hodoozįįł. Ákogo diyin bich'įʼ ahót'éego ádadiniigo biních'įʼ diyin doo iinaʼ doonít'įʼ wolyéi nihíihgyí doolééł. Ts'ídí ahóyoola'áágoo bił dahoniidlǫ́ǫ dooleeł, bił dahini'náa dooleeł. Ákogo índítá yá'ąąsh nihá ąą'į́ doolííł bidáádílíkałígíí nihá ąą'į́ doolííłgo áhóneʼ bił yahadiikah ííshją́ą́. Da'aosdląądígíí t'éí yá yáhwíí doolííł éí hót'é, éí béédaałniih dooleeł. Doo'oosdląądígíí t'éí yá doo yahadoogááł da, doobá dáádílíkal, yá'ąąsh bidáádílíkał doobá ąą'į́ doolííł da. Oosdląądígíí t'éí yá éí hót'éego nihiłbéí hózingo jó nihá ts'ídígíí át'é. Ákogo índítá háída doo yisdááyáhígíí yisdádoogááłgo át'é, éí hót'é beehaz'ą́ ííshją́ą́. Áádóó hónáádí'ní jódáídáámdíídíígíí baach'í honí'á yá'ąąsh bidáádílíkał sha'ąą'ályaa Jó-níílá. Áko éí ąą'ályaago áadi áhooníłígíí yiiłtsą́ jónáádí'ní. Hónáádí'ní átsédáá iinéí dilnínígíí át'éego shich'įʼ yáłti'go disets'ąą ání wóshdę́ę́ʼ hasínáá kodóó náásgóó ádahodoonííłii nich'įʼ béí hózingo ádeeshłííł Jó-níílá. Ákogo jó éí łagiinááná dii wólta'ii naaki góneʼ doo táʼ góneʼ dahshin éí t'áá diinaaltsoosígíí t'áá hót'éego Apostle John bich'įʼ ha'oodzį́į́ díí naaltsoos Jesus Christ bąąh diiltsoozgo yit'į́į́nii niha'ályaa biniinaanígíí t'éí yá Nihiłbéí hózin dooleeł. Niha'áát'įįdígíí Jesus niha'áát'įįdígíí, ádahóot'įįdígíí áłtsé nihiłbéí hózin dooleeł jó nihiłní. Naaki góne'ígíí t'éiyá. K'ad ádahooníłígíí, k'ad nihá ááshníłígíí, niłbéí hózin dooleeł niłch'í t'ídoodlał. Áádóóta'á góne'ígíí t'éiyá. Áhodooníłígíí éidí niłbéí hózin dooleeł jó níílá. Éí biniyé díí naaltsoos Revelation bee bidójį́įgíí ályaa jó éí áhót'é. Ákógo ts'ídá baa hasti'go nihídéét'i'go át'é, dii yinayó'ó t'éiy niha'áát'įįd yée'ni'ígíí nihiłbéí hózin dooleeł. Doo nihiłbéí hózingóó ákógo shį́į́ t'éiyá. Ts'ídá t'áá át'é yee nihich'į' yáłki'ígíí doo bik'įʼ t'idíitííł da'. T'áá íídáá' niha'áát'įįd yée'ni'ígíí hołbéí hózingo ákógo k'ad dííjį́ nihá áyoolíłígíí nihiłbéí hodoozįįł bik'įʼ t'idíitííł deidiidląął éí áhót'é. Chiidáá dii yę́ędáá nihá ádzaa yée'ni'ígíí doo hołbéí hózingóó haashich'éego díí k'ad dííjį́ díí yoołkáłígíí nihá áyoolíłígíí bik'įʼ t'idíitííł doo ádoonííł da', doo nihá bá honeedzáá da' dooleeł. Áádóóta'á góne'ígíí t'éiyá. Áhodooníłígíí nihá ádeeshłíłígíí áhodooníłígíí éidí nihił ííshjání' ádeeshłííł jó níigo haadzii. Ákógo k'ad dííjį́ iina'kǫ́ǫ́ní nihooká' biká'gi bee dahoniidlǫ́ǫgo bee dahíniikáhgo yiskáago áhodooníłígíí nádę́ę́' ndi doo nihiłbéí hózin da'. Díí oolkiłígíí t'áá łá dah'alzhin biláóskidgo áadi áhodooníłígíí doo nihiłbéí hózin da'. Ákógo dii yin ánihiłníílá. Díí áhodooníłígíí t'áá át'é nihił ííshjání' ádeeshłííł nihiłbéí hózin dooleeł nihá baa ndeeshaałígíí nihiłbéí hózin dooleeł jó níílá. Éí áhót'éego éí biniyé daasdzo díí Revelation bee bidójį́įgíí áádóó daasdzohígíí t'áá bił ałtahgo díí dii yinayó'ó t'éiy yee atíʼ íł'į́į́nii éidí ildóó ííshjání' nihá áyósin. Hót'éego yee baa hodoołzhish shee atíʼ íł'į́į́nii nlį́į́nii hódaat'éhígíí nihooká' bikáa'gi bílá ashdla'ii doo ákǫ́ǫ́ daat'į́į́nii doo da'oosdląądígíí bik'įʼ yaideesh'ááł jó nihiłní. Áko éí dóʼ nihiłbéí hózin dooleeł hwiindzin éí áhót'é ííshją́ą́. Ákógo ts'ídá áłtsé díí dii yinayó'ó t'éiy yee atíʼ íł'į́į́nii nlį́į́nii ádaat'éi éí t'éiyá. Dí sosts'ídgo ał'ąą'át'éego ałkée'sinilgo daasdzo hót'éego shi'itł'e'íł'į́į́nii. Yá'ááhji' niik'ii yáyideesh'ááł shik'iji' danoołínígíí éí hót'éego nihiłbéé hózin dooleeł jó nihiłníílad áko hayeeko éí bik'inishtaa ałtséígíí éiyá. Ałtséígíí éiyá. Dí naaltsoos bidá dad'eelkaal. Jó éí bidigą́ą́ bizaak'eji áníigo éiyá sealed. Ní bee ídad'iiljehii. Ts'ídá dadits'idígíí bee dadad'eelkaal dí naaltsoos. Áko éí éiyá tsosts'ídgo yaaint'į́ ííshją́ą́ naaltsoos biih daasdzogo dí tsosts'ídgo shi'itł'e'íł'į́į́nii. Nihił ííshją́ą́ ádeeshłííł jó níílá áko tsosts'ídgo éí ákódaat'é naaltsoos doo ałhidaashjééʼ dandi t'ááłá'ínígo. Dí bee ałhidad'iiljehígíí bee bidad'eelkaal. Áko t'áá háida bílaa ashdla'inlį́į́nii. T'áá háida yá'ąąsh dę́ę́' diyin binaal'á'ínílį́į́nii. T'áá háida nílch'i be'ínziin binaal'á'ínílį́į́nii. Éí ą'į́ doolíłígíí doobá bóhineedząąda jó nihit'itní. Áko ts'ídá lá háí bábóhineedząąlá, ts'ídá lá háí nihá ą'į́ doolííł dí naaltsoos tsosts'ídgo ał'ąą'ádaat'éego shi'itł'e'íł'į́į́nii. Biih daasdzohígíí bidadad'eelkaalígíí háísht éiyá yíneel'ą́ ą'į́ doolíłígíí, háísht éiyá chin bąąh ádingo doo bąąhígíí t'éí, doo yii'tkádííyáhígíí, doo t'áá dooleé, doo daasihígíí, be'iinaʼ yee dahiisł'ónígíí, háísh áhót'é, háísh yíneel'ą́ dí naaltsoos shi'itł'e'íł'į́į́nii baa hodooljishígíí, ííshją́ą́ nihá ą'į́ doolíłígíí, háísht éiyá dí naaltsoosígíí tsosts'ídgo sinilígíí, háísh ą'į́ doolííł, háísh éí áhót'éego yíneel'ą́ dóó bich'i ayóo'í boodziil. Jó éí áhót'é iłdóʼ daasdzo t'áá doo, éidígíí t'áá doo yííłtaʼ dandi áhót'éego daasdzo ííshją́ą́. Áko ts'ídá áłtsé nihiłbéé hodooziiłígíí éí éiyá dí oosdlaadi danlínígíí, náádá bid'izhchínígíí, diyin bizaad yee da'ahótą'ígíí, oodląʼ bee a'ódlí yee ndaazínígíí, Jesus Christ binahjį Éí diígíí díí-kwe'é nihokáʼ biká'gi doo naaldi didooleeł. Jó nihidi'ní. Jó honiilá kudząą dóó bik'ijį dííghal ńt'éé yá'ąąshdi dáádílkal ąą'ádząągo yiiłtsá. Éíshį́į́ t'ahdoo kodóó nihokáʼ dóó oosdląą'dii t'ahdoo dahdiighááhgo bits'íísh ániid ba'ánalyaagi t'ahdoo yee dahdii yá'ąąshgo dahándiidááhgo. Áko t'ah ńt'éé John ábidoo'niid diyin binaal'a'í hach'įʼ haadzíí'go áhałniilá. Átsééd ąą' iiná iinéí dilnínígíí át'éego shich'į' yáłtiki'go diséts'ą́ą́. Jó niilá éí yá'ąąsh déé kodiists'ą́ą́. Áko hóníigo diséts'ą́ą́ jó niilá. Ge'sho díí bik'id díítííł. Yá'ąąsh déé kodiists'ą́ą'go díísaadígíí bee kodiists'ą́ą́. Dilní bééshłitsuii bee ályaago bee kodiists'ą́ą́. Ńt'éé John éí t'éiyá díidísaa diséts'ą́ą́ jó niilá. Wósh déé hanáá éí ót'ao'saad diséts'ą́ą́. Yá'ąąsh déé kodiists'ą́ą'go diséts'ą́ą́ jó niilá. Wó'ąąsh déé, wósh déé hasínáá shidoo'niid. Áko bik'id didiitííłígíí t'éiyá. Azhą́shį́į́ John, Apostle John, ts'íídá bí bich'į' ha'oodzíí ndí doo t'áá bí t'éiyá ba'át'éeda ńt'éé. Da'oosdląą'dígíí ts'íídá t'áá át'é éí ba'át'éé ńt'éé k'andi t'áá áhónáánáádí t'áá áhót'é, áhót'éego hoolzhish. Áko ánihididoo'niił baa hoolzhiizhgo ánihididoo'niił. Wósh déé hasínáá nihididoo'niił. Éí áhót'é'iíshją́ą́. Ákogo éí áhót'éego dasidiits'ą́ą'go dadidiidááł. Dego hónihididoolnííł Jesus Christ náánadzaago yá'ąąsh góne' bil yah adiiká éí áhót'é da'oosdląą'dígíí t'éiyá. Ákogo níísh díísaadígíí hót'éego didiíts'į́į́ł. Wósh déé hasí